Nyob qhov no, ib tsoom phooj ywg kwv tij sawv daws cov hmov thiab tshua, kuv yuav los mus piav txog raws li txoj kev hu plig faib thiab los yog rov thiab me me rau nej sawv daws tau mloog los yog tau kawm mus rau yav tom ntej. Hais txog kev txawj kev paub, luag lwm leej lwm tus yuav txawj tshaj paub tshaj, txawj dua paub dua lawm. Tab sis hais txog cov hluas uas ho tsis txawj li kuv los yog tsis paub li kuv, tshuav coob leej ntau tus, es kuv yuav muab tham qhia rau cov tsis txawj tsis paub thiab nyiam ntawd ho muab kawm coj mus siv. Vim peb Hmoob yog kev ntseeg los saum kev cai dab qhuas, yuav ua neeb yuav hu plig txhua txhua yam txhua tsav, qhov no nyob kev ntseeg. Thaum peb muaj mob muaj nkeeg lawm ces peb yuav tau ua txhua yam txhua tsav. Nyob rau lub ntiaj teb no ces tsuas yog muaj xws li yog kev hu plig, ua neeb ua yaig, saib los mus saum sab ntsuj plig. Tab sis hais txog kev muaj phaj nyaj yuav tau nkag hoo maum yuav tshuaj los rau noj, los yog thaum yuav tshuaj rau noj tiav tas, nkag hoo maum tias tsis zoo lawm thiab, yuav tau pais ntseeg Vajtswv lawm xwb thiab. Nyob rau peb txoj kev no, lawv hu tau tias yog muaj peb tug doctor, peb tsis tau thuam hais tias ib qho twg yog qhov tsis zoo. Nyob rau peb txoj kev ntawm no, txoj twg los puav leej zoo tshaj plaws li, nws yog txoj kev pab peb xwb. Thaum peb muaj mob lawm ces kawg ib, ua neeb ua yaig kho hu ntsuj hu plig los saum sab ntsuj plig seb puas zoo xwb. Yog tsis zoo ces peb yuav tau pais hoo maum na. Yog hoo maum tsis zoo ces pais Vajtswv xwb os, ntseeg Vajtswv nawb ces zoo. Yog peb qhov no tsis zoo lawm thiab, tsis muaj thawj twg pab tau yus, yuav tau ncaim lub ntiaj teb, muaj hnub mus tsis muaj hnub rov qab los xwb kwv tij. Yog li ntawd kuv muab piav piav rau nej mloog, yog tus tsis nyiam los kuj tsis ua li cas, tus ho nyiam xav siv coj mus siv thiab na. Qhov no tham li no, muaj ib tug neeg tsis hais tus me nyuam yaus los yog tus laus na, poj niam txiv neej, muaj mob zoo li si si los yog qaug txaj tswm tsawv lawm, noj tsis tshua tau, tsis xav sawv. Xws li qhov tseem ceeb tshaj plaws mas yog cov poj niam uas nws muaj me nyuam lawm na, es nws pheej qaug qaug zog los yog ntshai nyob tsam ib ntsis tus poj niam ntawd nws plab me nyuam hauv ho yog lwm tus los thawj, los yog thawj ua lwm tus li lawv hais, los yog peb muaj ib tug laus los yog ib tug me nyuam yaus tub ntxhais poj niam txiv neej cia li mob, cia li si lawm, daj ntseg zuj zus tsis qab los noj mov. Ntshai tsam nws tej ntsuj duab ntsuj plig ho mus thawj thiab ua luag me tub me nyuam thiab zeej thiab kiv, los yog ua me nyuam tsiaj me nyuam txhuv rau qhov twg lawm, los peb yuav tau hu thaj plig no thiab sib pab seb ho puas muaj txoj yeej. Thaj plig ntawm no ua ntej thaum nej yuav hu ntawd, nej yuav tau txiav ib tug ob tug muaj zeej sib tuav taub hau. Nej npaj ib ntim txhuv qe tso rau saum lub rooj muaj plaub tug ceg. Xws li yog lub loj ntag ces yog rooj neeb ntag, yog lub me kom yog ib lub rooj ntoo muaj plaub tug ceg ntev tswm tsawv thiab. Coj los tso rau ntawm qhov rooj, muab lub rooj ntawd tso lawv, qhov rooj txhob tav qhov rooj os, tso lawv ntawm ib sab qhov rooj ntawd los rau pem no li lub rooj peb hu plig. Ntim txhuv qe los txawb rau saud hlawv xyab ib yam nkaus li peb hu plig. Hais ob tais dej coj los txawb rau saum lub rooj saud thiab, ntawm lub rooj tais txhuv qe sab pem toj no ntawd, ib lub nrad lub pem no txawb lias kas rau ntawd. Muab ob tug me nyuam pa xyoob coj los tav luaj rawg tav rau saum ob lub tais dej, tso tus muaj zeej pw rau saud. Qhov zoo tshaj, xuab kom tau ib txoj hlua ntev tsawv coj los tso rau nruab nrab ntawm tus muaj zeej ntawd yuav ncaj nruab nrab thiab txiav nruab nrab kom tau ib ya rau nrad ib ya rau pem. Yog li ntawd, thaum koj npaj tau li ntawd lawm no ces koj npaj txwm kuam los hu plig na, ib rab txiab los tso, los npaj rau yus khob lub qhov rooj thiab yuav tau txiav xov ntawd thiab txiav muab zeeg ntawd. Thaum koj npaj tau rau ntawd lawm lauj no ces kev hu plig, koj kav tsij los hu plig na. Hu plig raws li peb txoj kev hu ntsuj hu plig, txawj hu npaum li cas los kav tsij hu kom txhij kom txhua. Thaum hu xaus lawm lauj ces los mus ntaus kuam ib yam nkaus li peb hu plig, tsa ntsuj tsa hlauv raws li kev hu plig ntawd tias, koj mam li rov qab mus khob, koj mam li rov qab mus sawv ntawm qhov rooj, ces koj mam li rov qab mus seev suab hais zaj khawv koob no. Thaum ntawd txhob khob lub qhov rooj lawm na, koj cia li mus nyob ntawm qhov rooj seev hais xwb. Seev hais tas ces koj los mus ntaus kuam rau plaub tug ceg rooj no. Mas kev ntaus kuam yog hais tias koj tib ntaus txwm kuam rau hauv, yog hais tias txwm kuam ob sab ntxeev tag nrho txhais tau tias tsa tau sawv lawm. Yog hais tias koj ntaus ib sab qhib sab qos neej dab txuas lus xwb. Yog koj ntaus ob sab khwb tag nrho rau, pem tau tias khav tau xwb tab sis tsis tsa, yuav ob sab tsa thiaj yuav na. Yog li ntawd thaum ntawd koj mam mus seev suab rau ntawm lub qhov rooj, seev suab hais tias, txheeb co txheeb leej, vaj co vaj leej, txheeb tos npub thawj thiab mas zwm twb npub txawv theej ntxhov mas tis fwb, npub txawv loos txawv se txawv swb txawv kawg yim vaj lwm pais li kws pus kws taab tob thawj mos zeeg yawg laj co kuv leej kuv xeeb mas tsab fis seeb auj. Hais kiag li no xwb ces koj ntaus kuam kiag rau hauv tus ceg rooj na, yog tsa hlo lawm lauj no ces ob sab ntxeev tag nrho lawm ces koj mam li rov qab tias, txheeb co txheeb leej, vaj co vaj leej, txheeb co mas npub thawj thiab mas zwm twb npub txawv theej ntxhov mas tis fwb, npub txawv loos txawv se txawv swb txawv kawg yim vaj lwm pais li kws pus kws taab tob thawj mos zeeg yawg laj kuv xeeb kuv leej kuv xeeb mas tsab fis lwm lauj no ces koj ho ntaus kiag mus rau lwm tus ceg rooj na, kom txhua plaub tus ceg. Ho yog hais tias koj tib teg rau yog hais tias sab qhib sab qos xwb ces koj yeej rov qab seev suab li no ntxiv thiab. Txheeb co txheeb leej, vaj co vaj leej, txheeb tos npub thawj thiab mas zwm twb npub txawv theej ntxhov mas tis fwb, npub txawv loos txawv se txawv swb txawv kawg yim vaj lwm pais li kws pus kws taab tob thawj mos zeeg yawg laj co kuv xeeb kuv leej kuv xeeb mas tsab fis lwm lauj no ces ntaus kiag rau na. Ces thaum koj ntaus rau plaub tug ceg rooj ntawd yog hais tias tiav zog lauj no ces koj mam cia li los mus txiav na. Ces koj mam nqa rab txiab los mus txiav ncaj ncaj nruab nrab ntawm tus muab zeej sib txuas taub hau thiab txoj xov ntawd ces koj mam rov qab mus txiav tuav tus neeg ntawd lub npe, seb lub npe hu li cas koj mam tuav lub npe ntawd ces koj mam li hais rau nws li, mam ntuas hais tias, o, kuv txiav no, kuv tsis txiav nws plig tub nyob luag ntxub, tsis txiav kev plig ki nyob luag ntxhi, kuv tsis txiav ntaub nyiaj keeb ntawv puaj txwm, ntaub txij ntawv nkawm, ntaub noj ntawv haus, ntaub txij ntawv laus, ntaub ntsug niaj ntawv tsis ntug xyoo, kuv tsis tau txiav txoj koob txoj hmoo na. Kuv txiav no txiav nws cov niag ntaub ploj ntawv tuag, ntaub ntsoj ntawv ntsuag, txiav txoj kev thawj thiab kev zwm thwv, mus thawj thiab ua luag ntsuj tub ntsuj kiv thiab zeej thiab kiv thiab zeej thiab neeg, qe qaib qe qaum, ua txiv hmab txiv ntoo, paj hmab paj ntoo, txiv duaj txiv daw, nyob ntawm koj txawj ntuas li ntag na. Ces koj ntuas ntawd tag nrho ces koj txiav. Ces txawm zoo li cas los koj txiav kom cuaj pluag sib luag yim pluag sib ntes no xwb no ces thaum koj txiav kiag tu nrho lauj no ces koj muab tus muaj zeej nyob rov rau sab nrad thiab txoj hlua sab nrad rub rov los hauv tsev, ho koj muab tus muaj zeej sab hauv tsev thiab ntawd coj los tso thiab txoj hlua tso rau sab nraum qab qhov rooj sab nraud, Ces koj muab tais dej sab nraud coj los mus hliv rau hauv qab txaj tej, koj muab tais sab hauv no mus hliv rau nraum zoov na. Ces koj mas txhuam ntais hlawv tus muaj zeej thiab txoj hlua ntawd rau sab nraud. Ces koj nqa ib tug muaj zeej uas sab nraud ntawd na, rub nraud los coj los tso rau qab lev. Koj muab txoj hlua ntawd coj los mus khi tus neeg ntawd txhais tes na. Ces thaum los khi lawm ces nyob ntawm kev txawj khi, hais zoo zoo li qhov yus hu plig tos tau rov los lawm xwb, es los tooj npab tua tes rub rau saum rooj nqaij rooj nog xwb, es saum txaj saum chaw los puab duab puab cev los ua neeg txwj neeg laus. Ces nyob ntawm koj txawj khi li cas khi, txawj hais li cas hais, los mus xaus li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias kwv tij neej tsa yog mloog tiav lawm yuav tau coj mus siv tau li yav tom ntej, thaum siv lawm yeej yuav zoo thiab xwb. Muaj dab tsi sawv daws rov qab sib ntsib dua, nyob zoo.